Сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Сӗт сӑвасси ӳснӗ, суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ лайӑхланнӑ. Шупашкар районӗнче пӗлтӗрхи ӗҫе-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Тӑлӑх тесе ан калӑр, ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пуласлӑхри ӗҫе суйлама пулӑшаҫҫӗ. Пӑрлӑ теҫҫӗ, ирӗлмест. Чӑваш Ен Кубокне ҫӗнсе илессишӗн тӗрлӗ тӑрӑхри урхамахсем тупӑшрӗҫ. Паян кун тӗлне регион операторӗ республикӑри каяшсене турттарса тухассине мӗнпур ял-хулара йӗркелесе ҫитереймен-ха. Чӑваш Енри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кӑтарту 93 процента ҫитнӗ. Хальлӗхе ҫак пулӑшушӑн ҫынсенчен укҫа пуҫтарасси туллин пулса пымасть-ха. Ку ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Ҫак ӗҫе пуҫӑннӑранпа 4 уйӑх иртнӗ пулин те хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче ҫӳп-ҫапа илсе тухмалли контейнерсем ҫаплах ҫук-ха. Регион операторӗ Экоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх тата 5000-рен кая мар контейнер кирлӗ. Вӗсен хакӗ 50 миллион тенкӗ. Анчах мӗнле укҫапа туянмаллине халӗ никам та татса параймасть. Муниципалитетсен укҫа ҫук, регион операторӗ те тӑкакланасшӑн мар. Контейнерсене туянассине вара тарифа кӗртмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яваплӑха туйса ӗҫлеменнисене хытах вӑрҫрӗ. Банксене те сӑмах тиврӗ. Ҫынсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӗсенчен чылайӑшӗ 20 тенкӗ комисси илет. Ку питех те нумай. Перекет банкӗн ӗҫченӗ онлайн мелӗпе тӳленӗ чух тӳлев виҫи тариф калӑпӑшӗн 1% чухлӗ ҫеҫ пулнине каларӗ. Урӑхла каласан, комисси 75 пус. Палӑртса хӑваратпӑр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне тӗпе хурса ялта пурӑнакансем валли йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейленӗшӗн тӳлемелли хаксене ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче виҫене 20 процента ҫити пӗчӗклетнӗ. Вӑл халӗ 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Шупашкар районӗнче пӗлтӗр 16 инвестици проекчӗ хута кайнӑ. Сӗт сӑвасси виҫӗм ҫулхинчен тӑхӑр процента яхӑн ӳснӗ. Ку енпе Шупашкар районӗ республикӑра пӗрремӗш вырӑнта. Патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа пӗлсе усӑ кураҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗҫ паян Шупашкар районӗн 2018 ҫулхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май. Шупашкар районӗнче производствӑра ӗҫлеме пултаракан ҫамрӑк сахал мар пурӑнать. Инвестицие илӗртме майсем ҫителӗклӗ. Пӗлтӗр вӗсене пурнӑҫланӑ май 90 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пултарнӑ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнес та тупӑшлӑ аталанать. Вӗсем тӑрӑшнипе 145 ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫак юлашки ик ҫул, виҫ ҫул хушшинче питӗ нумай малалла ӗҫ тума пултартӑмӑр тӗрлӗ енпе. Ҫак программӑсене учас тума май килнипе, кунта республика ертӳҫисем пулӑшнинчен килет ӗнтӗ вӑл ҫак программӑна кӗнипе. Вот Чебоксарский агломераци программине кӗтӗмӗр эпир ҫак безопасный качественной дороги. Унта кӗмен пулсан ун чул укҫа пирӗн пата килмест паллах. Налуксем пухассипе районта тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтарту виҫӗм ҫулхинчен 8% лайӑхрах. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна пурнӑҫлассипе вара Шупашкар районӗ республикӑра тӑваттӑмӗш вырӑнта. Пӗлтӗр 15 проект пурнӑҫа кӗнӗ. Вӗсемпе халӗ 13 000 ҫын усӑ курма пултарать. Ял тӑрӑхӗсем кӑҫал та ку енпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. 24 тӗллеве пурнӑҫлама 41 миллион тенкӗ укҫа тӑкакламалла. Ырлӑхпа 9000 ҫын усӑ курӗ. Ҫурт-йӗр фондне те тимлӗх уйӑрма манмаҫҫӗ кунта. Пӗлтӗр нумай хваттерлӗ 39 ҫурта тӗпрен ҫӗнетнӗ. Ҫапла майпа виҫӗ пине яхӑн ҫын пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. Кӑҫал пурӑнмалли тепӗр тӑхӑр ҫурта юсамалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 29 ҫемье усӑ курнӑ. Хӑтлӑ хула проектпа килӗшӳллӗн районта ултӑ урама хӑтлӑлатнӑ. Ача-пӑча валли 3 лапам тунӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ Шупашкар районӗнче ӳссех пырать. Вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 762 ҫемье ҫӗр лаптӑкне тивӗҫнӗ. Кӑҫал тепӗр 210 ҫемьене ҫӗр памалла. Пӗтӗмӗшле илсен социаллӑ пулӑшӑва пӗлтӗр 15 200 ҫын тивӗҫнӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 184 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫул-йӗре юсас енӗпе те кӑҫал ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ районта. Унсӑр пуҫне фельдшерпа акушер пункчӗсем тума, культура ҫурчӗсене юсама, урамсене хӑтлӑх кӗртме те шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫӗршыври агропромышленноҫ комплексӗ производство хӑватне тата тавар калӑпӑшне ӳстерме палӑртать. Ют ҫӗршыва тавар ӑсатассине те икӗ хут хӑпартмалла. Раҫҫей Президенчӗ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ку тата ытти ыйтӑва Хусанта иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Унта Чӑваш Ен ушкӑнне Михаил Васильевич Игнатьев ертсе пычӗ. Хусанти ратуша ҫуртӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫ куравне йӗркеленӗ. Паха тавара туянакансен шучӗ ӳсни те палӑртмалла. Ӗҫме-ҫиме чикӗ леш енче те тупӑшлӑ сутӑнать. Сӑмахран, иртнӗ ҫул Чӑваш Енри предприятисем ют ҫӗршыва 23 миллион долларлӑх апат-ҫимӗҫ ӑсатнӑ. Кунта ытларах Китайпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине палӑртмалла. Ҫак ҫитес вӑхӑтра икӗ пин ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулччен пирӗн Чӑваш Республики экспорта ӳстермелле пирӗн. 46 миллион доллар таран. 18-мӗш ҫулта туса илнӗ пӗр 23,7 миллион долларлӑх продукци. Вӑл 17-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 25% пысӑкрах. Ҫакӑн пекех темпа малашне те ӗҫлесе пырсан 24-мӗш ҫулччен ҫак цифрӑсене тултармалла пирӗн. Ку цифрӑна тултарас тесен пирӗн выльӑх-чӗрлӗх туса илессипе те, сӗт туса илессипе те, какай туса илессипе те, тырӑ туса илессипе те урӑхла шухӑшпа, урӑхла подходпа те пирӗн ӗҫлеме пуҫламалла. Пирӗн урожайность та ӳстермелле кунта, выльӑхран продуктивность те пӗр. Ҫӗршыври ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев пысӑк тухӑҫ туса илес тесен пур предприятин те тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионӗсем кӑҫал 22 инвестици проекчӗ хута яма палӑртнӑ. Ҫавна май экспорт тупӑшӗ 1 миллиард ҫурӑ доллара ҫитмелле. Чӑвашсем ку ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Республикӑра ҫитес вӑхӑтра теплица комплексӗ ӗҫлесе каймалла. Фермерсене пулӑшу парасси те тӗп вырӑнта. Ҫӗнӗ проект пуҫаракан хуҫалӑхсене ҫӑмӑллатнӑ кредит парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес ҫулсенче тӗнче стандарчӗпе паха тавар калӑплакан предприятисен шучӗ тата та ӳсмелле терӗ. Эппин, экспорта тавар ӑсатассине ӳстересси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Шупашкар хулинче экологи наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ таса шыв тата Атӑла сыватасси федераци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те хула администрацийӗн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче. Экологие лайӑхлатассипе ҫывӑх вӑхӑтра икӗ пысӑк ӗҫ туса ирттермелле. Чантӑрти шыв пӑрӑхӗсене тума тата тӗп хулари шыв юхса анмалли вырӑнсене тасатмалли хатӗрлеме 300 миллион тенкӗ Раҫҫей укҫи килет. Ҫакна икӗ ҫул татӑкламалла. 2024 ҫулччен Волжски, Ҫӗнӗ хула, Грязевская стрелка районсенче те шыв юххисене йӗркене кӗртмелле. Пилӗк ҫулта пурӗ 2 миллиард ытла тенкӗлӗх 7 объект хута ямалла. Ҫак ӗҫсене вӗҫлени Атӑла юхакан тасамара чакарма, ӗҫмелли таса шыв тума, экологи ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшӗ. Ларура тӗп хулара йӗркене пӑсассине чакарассипе мӗнле тӑрӑшнине те тишкерчӗҫ. Ку енпе тӗллевлӗ ӗҫлеме ҫулсерен хула ертӳлӗхӗ 50-60 миллион тенкӗ уйӑрать. Шупашкар хӑрушлӑхсӑр хула пултӑр тесе кӑҫал та нумай ӗҫ планланӑ. Гайдар, Восточнӑй строительсен урамӗсенче полицин участокри пункчӗсем пулмалла. Халӑх дружинин ӗҫӗ те курӑмлӑ. Вӗсем пулӑшнипе саккуна пӑсакансене самай тупса палӑртаҫҫӗ. Ҫак юхӑма малалла та аталантарма 5 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Тимӗр шыракан хатӗрсен хисепӗ те ӳсмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра алӑпа шыраканнине 63 тата хапха евӗррине 18 штук туянмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Паян Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин вырӑнти тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Тӑххӑрмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем хальхинче право предмечӗпе пӗлӗвӗсене тӗрӗслерӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара ют чӗлхесене епле шайра пӗлнине тишкерчӗ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал 23 предметпа иртекен олимпиадӑра 2000 ытла ача хутшӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра ют чӗлхесемпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене чи малтан тӑван чӗлхене тивӗҫлипе хаклама, унӑн хӑйне евӗрлӗхне, илемне туйса илме май парать. Кӑҫал Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин регионти тапхӑрӗнче тӑххӑр вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем Франци, акӑлчан, нимӗҫ, Испани, Итали тата Китай чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Китай чӗлхипе олимпиада Шупашкарта иккӗмӗш хут иртет. Кӑҫал унта 4 ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Олимпиадӑна икӗ тапхӑрпа йӗркелерӗҫ. Чи малтан ҫамрӑксен теори пӗлӗвне тишкерчӗҫ. Тепӗр кун вара шкул ачисем ятарлӑ темӑпа китайла ток-шоу ирттерчӗҫ. 50 минутра тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен ачисем Испани чӗлхипе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Испанла питӗ лайӑх калаҫакан Федор Белов, сӑмахран, ятарлӑ программӑна хутшӑнса пӗр ҫулталӑк Уругвай Республикинче пурӑнма пултарнӑ. Ют чӗлхепе вара вӗсен юррине илтсен кӑсӑкланма пуҫланӑ. Кунпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар вӑл. Ҫитес вӑхӑтра китайла та калаҫма вӗренесшӗн. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Тӑватӑ ураллӑ туссем, ӗҫре пулӑшакансем. Ҫапла палӑртаҫҫӗ Шупашкарти тӑваттӑмӗш юсанмалли колонинче вӑй хуракансем. Йытӑсем наркотик шыраса тупнине, тарма тӑнӑ ҫынна тытса чарнине Шупашкарти тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен центрӗнче вӗренекенсем курчӗҫ. Сыхлавҫӑсем, ҫухалнӑ япалана шыракансем, наркотик тупакансем тата ытти те. Шупашкарти тӑваттӑмӗш юсав колонинче ҫирӗме яхӑн йытӑ пурӑнать. Вӗсенчен иккӗшӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкарти тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш тимлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен центрӗнче вӗренекенсем те паллашрӗҫ. Посадить собаку. Сидеть. Положить собаку. Лежать. Стив тата Джой тем тума та пултараҫҫӗ. Сергей Арбатов кинологӑн тусӗ нимӗҫ овчарки. Йытӑ ҫак хӑнӑхтарусене вӗренсе ҫитиччен ҫичӗ-сакӑр уйӑх иртнине палӑртать инструктор. 3 уйӑхран пуҫласа вӗсемпе ӗҫлеме пуҫлас пулать. Вара вӗсем пӗр ҫулталӑк валли хатӗр пулса ҫитеҫҫӗ ӗҫлеме валли. Хамӑрӑн йытӑпа ӗҫре кӑна тӗл пулма пулать. Выходной кунсенче вара ӗҫе килеп. Йытӑпа прогулкӑсем, занятисем, тренировкӑсем тӑватпӑр вара. Вӗсене пӗчӗкренпе хавхалантарса пырас пек. Хавхалантарса пымасӑр йытӑ ӗҫлемест. Вӗсене строгость та кирлӗ, и пряник та кирлӗ. Джой Сергей Арбатовӑн службӑри 4-мӗш йытти. Йӗрке хуралҫи пӗчӗкренех тӑватӑ ураллӑ туссене кӑмӑллать. Професси суйлама вӑхӑт ҫитсен те вӑл иккӗленсе тӑман. Пӗчӗккӗ чух папа йытӑ усраса тоже пулса полуовчарка, полудворняжка теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот, эпир ӑна тоже соцра хытӑ юрататпӑрччӗ. Пирӗн вӑл хӑш-пӗр командӑсене итлетчӗ тоже вӗренткелесе. Кунта ӗҫе вырнаҫнӑ хыҫҫӑн тоже кинолог пулма ӗмӗт пулчӗ. Стив усал хутӑшсене тупассинче маҫтӑр. Шкул ачин сумкине маларах чикнӗ тӗркене вӑл туххӑмрах палӑртрӗ. Йытӑсемпе паллашма тата центрта пурӑнакансене кадет кам пулнине каласа пама килнӗ 47-мӗш шкул вӗренекенӗсем те ҫакна интересленсех пӑхрӗҫ. Кунта йытӑсемпе мӗнле ӗҫленине кӑтартрӗҫ. Вӗсем вӑрӑ-хурахсене, наркотиксене тупма пулӑшаҫҫӗ. Пакунлисемпе йытӑсен паттӑрлӑхӗпе паллашсан ачасенчен хӑшӗсем ӳссе ҫитсен йӗркелӗх хуралҫисем пулассине палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫине пӑхса, вӗсен ӗҫӗсемпе паллашса пирӗн ачасем паттӑрлӑх, мухтавлӑх мӗнне туйрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Пӑрлӑ теҫҫӗ те ирӗлмест. Канмалли кунсенче Чӑваш Ен кубокӗ иртрӗ. 17 урхамахӑн хӗрӳ тупӑшӑвне Шупашкарти кӳлемӗшре сӑнама май килчӗ. Нормально, нормально, нормально. Держи, брат! Брат, давай! Раҫҫей тулашӗнче анлӑ сарӑлнӑ утсен чупӑвне йывӑр самана хӗстерсе ҫитерсен те Чӑваш Енре пӑчланма паман хастарсем шуҫлак пӑр ҫине теветкеллӗн васкаса тухаҫҫӗ. Пермь, Чӗмпӗр, Тутарстан тӑрӑхӗнчен тата Финлянди ҫӗршывӗнчен килнӗ спортсменсен пӑр хуҫисемпе ӑмӑртма ҫӑмӑл килмерӗ ҫавӑнпах. Эпир яланах хатӗр килме, любое соревнование кайма хатӗр. Ҫавӑнпа лашасене тытатпӑр эпир. Пурте лашаран килет. Эпир уже хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, не первый раз. Ҫук, хӑрамастпӑр. Мотор чӗреллӗ урхамахсене сӗлӗ ҫиекеннисем улӑштарсан кӳлемӗш халӑхпа лӑк тулчӗ. Пӑхса тӑма аван та, ӑмӑртма ытлах мар. 700 метрпа танлашакан ҫаврӑма иккӗ хутласа пуринчен малта тухакан акцент ятлӑ урхамах хуҫи ҫакна лайӑх ӑнланать. Пилӗк лаша чупатпӑр. Унта мӗнле каламалла? Хӑруш тата хӑрушрах. Опасно пулать. Кубня, Водевиль, Лафит, Ливерпуль, Лок ячӗсене кура кӑмӑлӗ. Ҫӗнтерӳ хӑйӑвне татма вара кӑмӑлтан ытла маларах хатӗрленни кирлӗ. Унсӑрӑн йӗплӗ такансем те пулӑшас ҫук. Ҫавӑнпа чи пысӑк парнене Помпей учӗпе Патӑрьел районне тиесе кайнӑ Фенил Земдиханов ҫӗнтерӳпе ҫырлахса ларас ҫук. Ҫулла черетлӗ ӑмӑрту иртмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра цифра технологийӗ кашни хваттере ҫитмелле. Чӑваш Енре Ростелеком пӗрлешӳ пулӑшнипе пӗрремӗш ӑслӑ ҫуртсем хута кайрӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗнӗлӗх пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Да, кто у входа? Ӑслӑ ҫурт ӑслӑ домофонран пуҫланать. Кунашкал пулӑшуҫӑпа хваттер хуҫисем кам тата хӑҫан килнине яланах пӗлме пултараҫҫӗ. Видеошӑнкӑрав тӳрех смартфон ҫине килет. Ҫавӑнпа та телефон е планшет ҫинчи кнопкӑна пӗрре пуснипех алӑка уҫса килекене кӗртме пулать. Ӑслӑ ҫуртра хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене кӑна мар, ытти нумай ыйтӑва та тӗрӗслесе тӑма пулать. Калӑпӑр, электричествӑпа е шывпа еплерех усӑ курнине тӑкаксен виҫи тӳрех управляющи компание каять. Ҫавна май уйӑхсерен счетчик кӑтартӑвӗсене пӗлтерсе тӑрасси те малашне кил хуҫин пуҫне ваттармӗ. Ближайшая перспектива – это добавление. Ҫитес вӑхӑтра нумай ҫуртсен картишӗсенче вырнаҫтарнӑ ӑслӑ шлагбаумсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ҫапла ҫулталӑк вӗҫӗнче телефон ҫине ятарлӑ пӗр сарӑм пулӗ. Кунта мӗн пурри пӗтӗмпех кӗрӗ. Вӑл шутра видеосӑнав та. Хваттерти хӑрушсӑрлӑха видеосӑнав камерисем тивӗҫтерӗҫ. Енчен те вӑр-хурах сирӗн пата чӳрече е алӑк уҫса кӗчӗ пулсан Ростелеком пӗрлешӳ тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракан тӳрех СМС-хыпар илет. Ҫӳлти кӳршӗсем шыв антарсан е килти пӑрӑх юрӑха тухсан та ҫийӗнчех ӑслӑ хатӗрсем пӗлтерӗҫ. Сывлӑш температури те, электричество ҫутине те пӗтӗмпех сӑнама май килӗ. Ача урок тунипе туманнине те, килти ватӑ пулсан вӑл хӑйне мӗнле туйнине те видеосӑнав камери тивӗҫтерӗ. Хальлӗхе кунашкал ӑслӑ хваттерсем Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫеҫ пулсан ҫитес вӑхӑтра вӗсем ытти вырӑнсене те ҫитӗҫ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Солнечный микрорайонта нумай хваттерлӗ ҫурт купалама пуҫланӑ. 16 хутлӑ пулмаллискер ҫул-йӗртен инҫе мар вӑрман катинчи Хӗвеллӗ паркра пулмалла. Дом будет сдан в третьем квартале. Ку ҫурта эпир панельтен пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та 2020 ҫулхи виҫҫӗмӗш кварталта туса пӗтерессинче иккӗленместпӗр. Виҫӗ сийлӗ калӑпран тунӑран ҫурт ӑшша лайӑх тытакан, шӑв-шавран хӑтаракан пулма тивӗҫ. Чи кирли – хӳме, мачча тата урай пулаҫҫӗ теҫҫӗ яп-яка. Киле тӳрех кӗрес текенсене вара Ӑнӑҫу ушкӑнпа Перекет банкӗ килӗшӳллӗ пулса пӳлӗмсене хӑтласа параҫҫӗ. Юсав тӑкакӗсене ипотека шутне кӗртнӗрен пайӑрласа тӳлеме май пур. Малтанласа хывмалли чи пӗчӗк тӳпе 180 000 тенкӗпе танлашать. Кивҫене ача амӑш укҫипе саплаштарма пулать. Сейчас у нас старт продаж. Пӗр тӑваткал метр 32 пин тӑрать. Тепӗр майлӑ каласан, пӗр пӳлӗмлӗ хваттере 1 миллион та 198 пинпе илме май килет. Икӗ пӳлӗмли 1 миллион та 864 пин тӑрать. Часах кунта 110 шӑпӑрлана вырнаҫтармалӑх ача сачӗ уҫӑлмалла. 1100 ача вӗренекен валли шкул хута каймалла. Ҫитменнине тата трактор тӑвакансен урамӗпе тӑватӑ йӑрӑмлӑ анлӑ ҫул сармалла. Хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта ҫурт туянас текенсен 41 00 00 хисепсемпе ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи тӑхӑр сехетчен шӑнкӑравласа ыйтма май пур. Асӑннӑ хаксем пуш уйӑхӗччен улшӑнмаҫҫӗ.